Umushoferi yaje kuntora, sose muri porte mu rupangu, ninjiye mu modoka nsanga umushoferi nawe urimo, bamuryamise inyuma, bamushyize kw'inkoho. Ndondeye umushoferi ndamubura, cambona ubwo nyene umuntu afise itoroshi nini ayinkubita mu maso, acaza uwundi afise kalashnikov, acambwira ati: "Wugurura umuryango w'imodoka." Nambwira baraje mu maje ku kazi, ni umukozi w'iradiyo, tugiye gukora turaba abandi ngo kwa mwiye radiyo ndi cyangwa muri radiyo Bonesha FM, ngo niwumva ngo ni za radiyo nyene. Hama aca aforsa kugira yuguye umuryango, tugwanya ku muryango w'imodoka. Entre nca ndambwira basi ngenda kugure buke buke, nturinde unyica, kundi yaciye aza afise kalashnikov, aca andabisha kw'inkoho ngo tuba tukurase yo kubanza kuva mu iyo modoka. Sinzi ukuntu nuguye umuryango w'imodoka, nca ndabacamo hagati, Imana iramfasha, ndiruka, nca njya kwinyegeza muri toilette. Baca barankurikirana gushika muri toilette. Heureusement rwo dufite toilette ikomeye ifite umuryango w'icuma, bakubita ku muryango, Imana irakinga, nta kuntu babura ukuntu bashika muri toilette aho narindi. Hama baca bagira imayi ajya hanze, ama discussion ngo tumurasire indani, ubundi ngo no, ngo cyangwa ngo tumusige, ngo duteye grenade afire indani. Hama abayisilamu baca amasaha yabo yo kuja gusenga caragira, bumvise abayikoje imbere y'umusigiti, bumvise abayisilamu bamagaranye mu bukwe baje gusenga, ngo naco ngo tureke, ngo mugabo ngo naho tugiye ngo naco ngo umenye. Bo nsubiye inyuma gatoya, yaheze igihe ca 2 semaines nari ngaho ku kazi, comme d'habitude, umuntu arambwira ma telefone, irantelefona ngo: "Wowe," ngo, "izo ndirimbo gumuvuza ku radio ngo za dese kibi, ngo umenya aho utaha, ngo kizima tuza aho uba." Uno munsi bake vinshikiye nagize ubwoba ko babifitanye isano na pe naronse muri telefone yanje. Bagiye gutaba abantu? Mbo jewe ukuntu bagiye, je sinaremye ko ndacinja kwibona muri toilette, basigana n'umushoferi, bamutwaye amahera. Umushoferi yari afise umufuko n'ama documents yiwe yose na permis de conduire. Je bagiye batwaye telefone imwe ya iPhone. Ibintu biteye ubwoba. Je nkivyumva, mvuganye n'abarokotse canke bahaswe guhitanwa n'abo bagizi ba nabi, numva umengo bwari ubusuma canke ubugizi bwa nabi busanzwe muri kino gihe, aho abantu benshi biba bakoresheje inkoho. Ariko rero mvuganye n'umwe mu bahuye n'ico gitero, umutekinisien, je numvise binteye ubwoba cane, kuko bidondoye baravuga ati: "Twege tugiye ku kazi, tugiye ku mirimo yacu." Hanyuma ngo umwe muri abo basuma canke abo bagizi ba nabi aca akoresha ijambo ngo niwumva ngo ni ya maradiyo yandi yivugira ibyo ashaka. Aho rero bica bitera amakenga cane cane uyo mukozi akora mu buhinga bw'ivyuma, aho yatubwiye yuko hari haciye iminsi yararonse abantu bamutelefone kubera bumvise yuko ariko arakora, hanyuma ngo hari indirimbo yavugije zoba zitabanejereje, baramutera ubwoba: "Tutabiretse uzokwibonera ko," ati, "kandi urazi ko tuzi aho uba." Bice bihurirana n'ivyo rero, urumva ntawe reka kugira amakenga, vyadutera rero ubwoba. N'ivyabaye ku munsi w'Imana nyene, aho umukenyezi umukuru w'umugambwe FNL wigenga yahaswe kwicwa nawe nyene. Turabona ko muri kino gihe twimirije amatora hari ibintu byinshi, ibimenyetso byinshi biteye ubwoba, biraduteye amakenga kumva yuko hariho n'izindi ntonde z'abantu bazoshobora kugandagurwa, harimo n'abamenyeshamakuru. Naho reka kugira ubwoba, ngo birateye ubwoba. Je ku bwanje ndagira nsabe abantu bose bagiye mu matora bumve ko amatora ni ikintu kibaho rimwe mu myaka 5, ni uburyo bwategekanijwe n'amategeko y'ingene abantu babisikanya ku butegetsi. Muri ico gihe mugiye mwihiganwa, muritegura, ntibabifata uko bavyoroshe, bahiganisha ivyumviro, bahiganisha imigambi. Hanyuma ntiwiyumvire ati: "Kumbure jewe noguma ku rubuga banje kwikura ba kubikiza," ukagomba kwica abanyepolitike cyangwa ukagomba kwica abamenyeshamakuru. Ntaco bimaze. Abafise uyu mugambi ugayitse ugomba gusesa amaraso, nibaza ko.